Umphathiswa wesebe lemfundo ephakamileyo uGqirha Blade Nzimande uthi yonke into imi ngendlela kumaziko emfundo ephakamileyo kulo nyaka ka-2020. OkaNzimande uthi urhulumente unikezele ngemali engaphaya kwe-R34 billion kulo nyaka kwingxowa yabafundi eNSFAS ukuze kuxhaswe abafundi abakwiiyunivesithi nakwiiTVET college zeli. Amagosa phezulu esebe lemfundo ephakamileyo abamba inkomfa neentatheli namhlanje echaza ngokulungela kwamaziko emfundo ephakamileyo ukuqala inkqubo yokufunda yalo nyaka. UGqirha Blade Nzimande uthi urhulumente wenze konke ukuqinisekisa ukuba akukho magingxi-gingxi. Kubekelwe bucala imali efikelela kwi-R34.5 billion kwingxowa yenkxaso-mali yabafundi eNSFAS. NSFAS qualified students will not pay any registration or upfront fees in 2020. However, all other students who do not qualify for NSFAS are expected to pay their upfront and registration fees. UGqirha Nzimande uthi isebe lakhe liqwalasela nomba wabafundi abakwi-missing middle. Aba bafundi ngabafundi abangaphumi kumakhaya afumileyo kodwa bengakwazi ukufumana inkxaso-mali ngenxa yokuba bengabalwa kubafundi abangathathi ntweni. Government's fiscus only covers up to those who earn up to 350,000 rand. And we are aware that, for instance, if you're earning 400,000 or 420,000 rand, you're not that much different from someone who earns 350,000. Urhulumente ukwafumanise urhwaphilizo ngaphakathi kwi-NSFAS yimali efikelela kwi-R4.3 billion esetyenziswe kwinkcitho engekho mthethweni kwaye abantu ababandakanyekayo baza kutshutshiswa. Many of these cases have got a historical nature to them, 2017 and 2018, due to irregular record keeping or poor data or poor ICT controls. Urhulumente ukwathe unezicwangciso zokwakha iTVET college ezilithoba kulo nyaka.